Hi Mising rukam, supak ngo sé photo camera ké mariko supak ngo gadung, aipé description dopé mane bonaila madung, odok légang oki ngo réngam aropé léngkanpé émna MG Monikant bí silo dakpéla dung Telamara so product dodung ngoluk Mising ninim ni Inam Creation bulum pak. Kala to sé gamusangém ngolukké dumarém lígla madung. Odok logote ngo mitur bayang gitu. Odokké sidé, tonem bida kapa. Him bal madung.